Ijj n ssalam ɛlikum i wurawen icemraren am udfel-a. Tmenniɣ aqeckum mliḥ, in ca Llah. Ndewwer-d ɣakum zi jdid ay aytma. Ḍaruri ɣakum d-nedwer, lianna min twariɣ am yanitin ur yetɛjib i ḥedd, ur da yeɛjib ci i necc, ur yetɛjib i bezzaf n iwdan. Ḥezzuɣ ad ssiwreɣ x umatneɣ Naṣer Zzefzafi, ṣṣindid umatneɣ Naṣer Zzefzafi, min itɛana, d min itɛana, d min ɣa iɛana ɛad upubrisito, manaya kulci xneɣ, xix necc, xwin, x kenniw, x kulci dneɣ. Umatneɣ Naṣer Zzefzafi, nɛam i t-ṭṭfen upubrisito. Kcin-t s ijj n lmeɛraka n lmesmumat, Llahu aɛlam. Kur nhar tsemma ijj nhar d as-iṭṭes ufus, ijj nhar d uḍar, ijj nhar d udem. Mi xef manaya nitin s kulci d lintiqam, lianna iɛerra-ten, lianna ifḍeḥ-iten. U netnin dinna dixer, ssnen ira umatneɣ Naṣer Zzefzafi dags ci n lḥajet itɛana zdags, lakin ugin ad d-awan, ugin ad d-ssufɣen manaya ɣa barra, trajan-t, tsemma ad immet cway cway. Txezzan dags itmetta cway cway. Waxxa lli d tteqrir uḍbib, ugin ad t-sellmen i lɛaila-ines, bac ad nessen necnin umatneɣ min t-yuɣen. Netnin ssnen min dags. D wa d ssabab i ten-iceɛlen, ugin ad anekcen tteqrir ad nẓar umatneɣ min t-yuɣen. Umatneɣ ntaqmen zdags, tentaqam zdags lɛiṣaba, tentaqam zdags tsemma mafyat, tsemma tentaqam zdags yinni mi ur teǧǧiḍ neqqi tewwur. Tentaqamen zi lɛaila n Zzefzafi am ur teǧǧam min tekmer. Tentaqamen zi Arif ikmer. Tentaqamen zdagneɣ zi necnin. Ḥetta arcen-t upubri gi lɣurba berra lekwaɣeḍ. Meḥrum zi lwalidin-ines. Lmuhim Arif ikmer itɛana. Necnin ay aytma, netta danitin ɛad waya waya. Ɛad neggam i a nermed zi laxṭa-nneɣ. Ɛad neggam i a nermed. Ad nerr lmexzen itfaruj dagneɣ nhar n nneqda waya waya. Ixeṣṣa-neɣ ad nbedd x iḍarren-nneɣ. Ixeṣṣa-neɣ ad nbedd x iḍarren-nneɣ, ad neɛtu d lḥell i manaya. Bac ad nbedd dag aytmatneɣ. Qber ma d aniɛda rkar. Wac ɛad ur tfaqem ay aytma? Ɛad ur tessinem lḥeqq ma yeǧǧa? Umatneɣ aqa neqqen-t nhar x nhar gi lḥebs, itas-ak-d bnadem danitin iqqar-ak qa lmasira n Numidya nacet gi Bruxelles, masira mumexzaniya. Wac ssiyyed ineqq-it lmexzen, itentaqam zdags, itegg-as ad isgen f ccalal, yazwa-t icellel, itas-ak-d tsemma lmexzen ameqqran danitin, nni icekkalen ijj n lxuṭura ktar zi lmexzen nni ǧǧan tsemma di Arif, iqqar-ak lmasira mumexzaniya. Ɛad iwdan ṭṭsen ugin ad faqen, a wa d ijj n lmunkar d ameqqran. Wa d ijj n lmunkar tsemma d ameqqran. Lefḍiḥet. Akka nbedd x iḍarren-nneɣ. Aqa ddin-nni ttarrac-nneɣ danitin ijj-ijj. Aqa xali Ḥmed ur s-jjin d amɣar-ines, ur s-jjin d arwa-ines, ur s-jjin d addar-ines. Qerɛen-as-d upubrisito lmella. D wa d ssabab upubri mi zi yeɛlen tsemma listiqala-ines. Lianna ur yufi kis ɣa ibedden. Ntwara ɣa ɛibad Llah, ttarrac tqeǧǧɛen-as-d lmella, necnin ɛad ntfaruj, ɛad ntxezza. Qa ra d necnin lmes'uliyin x min ituqiɛen amya. Manaya d awwat-nni s kulci nekka xs. Neffeɣ-d s nniyyet-nneɣ d ur-nneɣ d acemrar. Ad nesnekkar iɣuyyawin gi ccawariɛ, tehmen-aneɣ lxawana, zid zid ur nufi ḥedd. Maca umi wwḍen ɣari Ḥmed ḍaruri necc ad kkaɣ. Lianna necc manaya-nni kkiɣ zdags, jarrbeɣ-t ra d necc. Wa tɛanna-neɣ danitin lawham, aqa imeḥbas ur ǧǧin bu mliḥ ad ixer, imeḥbas aqa-ten amya fus g fus. D necnin i itetten da waya waya. Amma artistat, aqa-ten din fus g fus. Yak tẓim lbayanat wa ɣ itbaɛ wanitin. S kulci tɛamen-d xali Ḥmed, s kulci tɛamen-d lɛaila n Zzefzafi. Iden ma yeǧǧa iwdan ra yeqqan anna din gi tsemma din gi lḥebs tetten din waya waya? Illa baɛḍ yinni qa ssnen azeǧǧif-nsen. Necnin qa netbeɛ kalimat lḥeqq, netbeɛ abrid n lḥeqq, abrid n lḥeqq s kulci tessnem-t. Necnin ɣarneɣ lqaḍiya. Lqaḍiya-nneɣ tessnem-tt s kulci. Lqaḍiya-nni ak s-tnefɛeɣ necc, ak s-tnefɛeḍ cem, ak s-tnefɛeɣ win. Iden ay aytma ḥennu, suytma ḥennu. Akka nbedd x iḍarren-nneɣ. Akka nbedd fus g fus. Ayenni iɣin, ayenni itefhamen, a ssiɣ mma-neɣ fus. Yak necnin zi lbidaya neqqar-akum mara d aci n bnadem itefham aḥsen zag-neɣ, fa merḥba, alf merḥba, tiwwura ɣa reẓment. Aqa-neɣ necnin ma ɛlina illa d asen-nekk zi tkamin, a ten-nsaned. Akka ay aytma ɣa nbedd x iḍarren-nneɣ. Qa uqsimu billah i ḥta nadef i zzbala ttarix s kulci deg-neɣ. Akka nbedd x iḍarren-nneɣ, a nessiɣ fus i aytma-tneɣ. Ikfa ɣa lmuɛanat-nni tɛicen din. Imi d-ɣaren rexbar necnin ɛad ntetwaya uya tsemma da ɣa barra. Allah yehdikum ay aytma. Beddet x iḍarren-nkum, kan beddet x iḍarren-nneɣ. Qa wa d ijj n lmunkar d ameqqran. Aqa ddin aytma-tneɣ neqqen-ten dinni, tsemma neqqen-ten axna. Gin-asen ijj n marka tsemma gi tsegnfin ura gi Bastiyat ɛarem Allah. Li'anna ayenni d l'irhab, kcin fus i Fransa, Fransa man ayenni tessen-it. A neqqen gi bnadem cway cway, li'anna zzemren a k-t-nɣen direct. A s-tuqeɛ rfḍiḥt. Itegg-ak cin, itsemma itegg-ak cin ssem ɛarem Allah min dak itegg, bac a c-ineqq cway cway. Necnin ɛad netfarruj deg waya uya. Iden ay aytma ḥennu, uɣay min d-ɣa-nuɣ ktar, li'anna s kulci tessnem-t. Min tɛaniɣ nec tɛanim-t kenniw. Tɛana-t yemma, tɛana-t aba, tɛana-t l'ummahat-nkum, tɛana-t s kulci deg-neɣ, Arif ikemmel itɛana. Iden ay aytma ḥennu, Allah yerḥem likum lwalidin, akka nbedd x iḍarren-nneɣ, akka nẓewwet imeẓẓuɣen-nneɣ. Akka nẓewwet imeẓẓuɣen, qa neqqen. A billah ira neqqen, nḍaɣer. Akka nbedd x iḍarren-nneɣ. Aqc aytma-tneɣ zi reḥbusat, s kulci deg-sen, tsemma ttsanadn lmasira nni ɣa yaqɛen tsemma gi Bruxelles, n lmer'a rrifiya, s kulci ttsanadn-t-id. Necnin sanitin, neǧǧan di kamil lmuxtaṭafin l'abṭal, ma ɛlina illa ɣa nestajeb. Wenni iɣissen ad yas, wenni d ccer-ines. Cek mara d azzu a tirid d remqeddem, niɣ d remexzen, niɣ a tirid d wenni teǧǧxen kappa u tǧibu d ccer-inu nec. Nec d aḥurri, ad stajbeɣ i uma ḥennu, ad stajbeɣ i wenni iḍḥan men ajel nec. U tḥeyyiɣ ckum ay aytma ḥennu i jjij, amerqi-nneɣ ad yiri gi Bruxelles, nhar n 16 in ca Allah, zi ccher-a n tnayen i d-ɣa yadfen, a nraḥ, a nessenkar ɣuyyet, a nraḥ, a nessiweḍ, tsemma rexburat i aytma-tneɣ gi reḥbusat, a nbelleɛ ccawariɛ n Bruxelles, a nestajeb i nnida-nsen, a necnin aqa-neɣ akid-sen, a necnin ɛad tsemma aqa-neɣ ḍidd n remexzen aḥeffan. Daɣ ad tbellɛem aqemmum i remexzen, ad tbellɛem aqemmum i l'atbaɛ-ines. U d manaya i ɣaya ad iniɣ, taḥiyya niḍaliya, acku.